Assalamu alaikum, añára Rohingya báiyain. Báiyair Funaicong, Rasidong, Mamara, eçé Bormaye kessú no rakér ehón. Sáf gorí Mogoré mari félaidde dahá zar. Ehón hóbor aiyé dé Bormar military Telegram ottú, Naypyidaw ottú, 400 dase Bormar military drone ainné, Kepru zibá Dheyaw D second hoór, ibár mazé 400 drone ainné báiyain. Toi Arkanoré íte 90 din thaim di dibo, ibár mazé agagura séng borabor gorí félaibo, ítare eilla bicí eilla mahamei bitu nainge ókkole ítare Min Aung Hlaing zará dase iín beggín cíkai diyé hoór. Mog bagi hoór de ki ni piya drone iín beggín dase Bormar hókumotoré eilla Sinaye Raciyaye itará dase cíkai diyé. Toi yián toi eçe Mog dase Bormar hókumot loi faribó de agor dóil íba honó ekkán rasta nái báiyain. Íba honó rasta nái. Toi yián nevi aníyene Arkanor mazé sairó dhákottú furai félaiyé nevi aní. Bormar nevi ekkán dhoóñr dhoóñr nevi, agor eilla nevi ní, bicí boro boro nevi báiyain. Ehón Kepru de añárar Mondu Zinzira thúrar mazé uddá becá becí nevi ainné. Eçé dase Zinzira thúra maha India tamun diya mazé Amerikane fil fala de zaáñs ainné, boro boro nevi ainné báiyain. Toi Bormaiyó eçé nevi ókkol logiyé. Báiyain, Allah gure zane Arkan yián dase tholtholar. Añára Rohingyar honal óibo de. Yián serof Allah ebe faisala goribo de báiyain. Ehón Bormar hókumote 400 dase drone ainné. Kepru zibá Dheyaw D second hoór ibár mazé. Toi báiyain, eçé Mog dase Bormar loi faribó de honó ekkán rasta nái. Hókumot hoóde íba loi hoçé uggúa sur dhahait tablet besi baade íte hothíya faibó Moge, ya military iín beggín dase eçé leká dekíba, eçé Arkanor mazé liyai ainné báiyain military beggún. Iín becá becí military ókkol ainné, boro boro hátiyar ókkol loi. Mog bagiya hon hoikká dáizar goi báiyain Arkanottú. Indiattú aiccé de India, Sri Lanka, Nepal, ezer zazar ge dáizar goi, iín Bormar hókumotor hangama dekí baade. Eçé hailla loti Mogor hóboror mazé guzorotte dahá zar becá becí maredde báiyain iín Arkanor mazé. Cóp fiur mazé, cóp fiure mariyene guñça loi félaiyé Keprure. Toi ya Rasidong ikká dóribo. Zinzira thúrar mazé yó Bormaye becá becí nevi ókkol ainné báiyain. Allah gofur zane, eçé añárar manúic túra múra Mondur mazé asé, itarar honal óibo aijjó honikka honibar báiyain. Becá becí hótora dahá zar, mara mazé ki eçé oilla mara din de hoiyó no fari báiyain.